Sangenabo asenseme yobo koreli bwabobono mambia. Igo good morning, karibu sana gukwanira Daktari Happiness Mogotu no munyagitali Naomi Boshabiri baikire gabono mambia babwata mange kegma bagucho sangana into sobo koreli bobo chenu emambe yabono Daktari ngakibwakira wakire byo muradi mwabokire byo abokire bya onye nu mwabokire bya iga tulebya kegma obo koreli bubo na inchi togenderete bono mambia. That is good. Good morning kwani ngomo tegera limotebi nga ningwe mambia bono na karibu ase studio. Pia sana muradia onsarigo imambingia nande ngokwani abategereri bagetembe TV na getembe radio wakire bya nande ngobaganeri imambingia kabisa moteki getambokero tosemanie tumanyanie na kitu wenete komenya bya nobo wenia bwenye gitari ya Nuga Best. Karibu sana kuna mwaigu wa Samaria Tangoro Happiness omokoriere kurwa senya gitari ya Nuga Best. Asante Kigima Happiness Mogotu bono mambia good morning. Tukwa na nomenya gitari onde bono mambia Naomi Bwakire biyo muradia andake tukwa ni ya Samarieta rotebi ya eningo na umwenchu mulino motegeli bako manye mambia bono pia mno muradia siribaga Amarieta nengoro Naomi Boshabiri umunyagitari okoramo na Nuga Best. Emambi ya rero twikira se studio yetu ya Getembe tuba manyo buya bwa Nuga Best twabariganiri motegerere moteki getambokero. Alright bono mwanchu mulino motegeli karibu sana abuna butu na bugaiga indi ause mambia bono gusanga mange kegima ayun aligete obo chenu boito bono mambia kurugaiga Getembe FM 2.7 na Getembe television na emambia bono na senchira ya bere kegima igotu kwa na Nuga Best ninya gitali bono mambia ndake tuguchaka kumanyanga aye bono mambia ndake traba manya abambara byaba ngaibago tuka na ndinga ibaruli Daktari Happiness asinchira bene kimatu manyi ninya gitali ya Nuga Best nerlie Pia mwana sana muradia tangani kabisa orio toigureri tukori tangani Nuga Best ninya gitari na Nuga Best ninya gitari era somo chobo songo ase building ekuruku Ouru Towers second floor tangani kabisa enya gitari yetu ya Nuga Best nenya gitari eruete korwa sense ya South Korea na mono enya gitari yeiga cheta sengencho ya marore tokoroka nga lifestyle diseases na maroira yaiga asense ya South Korea akabaka gochanda abantu abange sana abantu bakaba bakonya koweniwa ritukogochia serinde abanyagitari bakabeka namo bagakora ubutuki bakanyorerio gori korokwa nano diamondominium bakariro research machine ekero bali research machine bakanyoranga abantu bari batumire bawenire. That's why barochenga abantu babwenire bakairo buweni obuiga gusebo gasoka kurwa sense yabo buga twikera asense yeitoga ya Kenya boigete 2012 na into mochobo songo tukabonyora 2018 twachagete mutinyo gatano kuru 2018 no tora somo chito busongo togenderete no buweni bwa Nuga Best. Igonga omotegererio Getembe radio na Getembe TV emambia bono obo wenyo boiga bwa Nuga Best ebwachira sengencho yayo totegererete bono mambia ochandegete na maroira yaiga twaroka chronic diseases buna bono oborere bokoroko arthritis oborere bokoroko high blood pressure oborere bwa sukari oborere bwa mogongo ulcers allergies aina maroira ari okonyora mono abantu bachandegete barwarete bakorera obotuko no mugaso ene richiburi akire ryobogweni bwa Nuga Best elinda yo totegererete oteke getambokero ochembaka sobogweni bwa Nuga Best onyore obogweni una moigwa enyagitari yeito era somocho bosongo epare nene ya Kisii Sumrod building ya Ouru Towers second floor. Asante sana Daktari Happiness asokotobekera buya kigima igoro yobokorera binyagitali ya Nuga Best na AMS momotegera likero cyo tugiri ko benaisano na isado chinsa ibere cyo bono mambia motena barabulinga gwatebira sinyagitali igotoka na ki ulio bwato moyo urasi radio utalia set television amanyenga kia kubaki resimi kinamba chino nchiri chichiga aso motegera libwe radio bono mambia. Yes, kinamba chito chisimi echire 07 05 86 0053 nambendere 07 84 95 5717 na umugwake simi mwewe direction ya setore nabo igo mwira neriguri swali rinde lyonse mubwate
buna bono murari twatigo bokoreri bogenderete ase nyagitari yeto ya Nuga Best onde bwensi obwatukugani na bagutotarera arore inkike genderete ari ase nyagitari ya Nuga Best na boigo anyoro bugweni. Alright. Asante basi bono mwancho motegereri karibu bono ikaransa naye umanyenki babwate mambia bono yoko igura banyagitari ba Nuga Best buchabiri na happiness no barige gas studio ayo motegereri tumbu ya mono sana sincho kwenda gusangana itu ekero kilindo chinga chia butukiri 19 bono ingana nduchira mukwanera igoro ya muchando o diabetes ike muchando kyoyo daktari happiness Ditangani kabisa omuraria oboroiro boiga bwesukari abantu nkari tomaetenga n'oboroire bwesukari yes oboroire boiga bwesukari n'oboroire mono konyora nga bwoikire butari gochora ekegori ase eng'encho ng'a chinga kichia maega nkonyora kwarenge ng'a abantu mono bakorwara oboroire bwesukari twamanyete kero kende mbari baachire emiaka yaerire gusaba gotu lakini bona ase eng'encho ya emiaka toikeire nabo igo ntumanyete ng'a chinga kinkonya gochenchitire emiaka nkonya kogendere na lifestyle ya chenchiri esukari yaikeire buna toyemaete ng'a nesukari ekorie ekegori egeke n'abantu abagotu igo ng'a nkonyora ore ekimo nkero gekorokwa pancreas ase emebere yaito ekime keiga kegoika kianga goproduce insulin kwanyora ng'a esukari eria somobere ogositokonyora korwa ase chindagera tokori ekonya komentekana rituko gochia ase erinde kwanyora ng'a esukari yakobwira ase omobere ogo enambende kwanyora ng'a ekime kegekorokwa insulin ase pancreas ase eng'encho ya lifestyle chindagera chiri tokori yangire gokora insulin yangire gokora egasi ase omobere igo ng'a esukari eye iga yaikeire omorari ekoira ekegori egeke na ekegori ekenene ase eng'encho ya emebere yaito etari konyara gwekorera egasi buya buna eganeri chingaki chia bono iga. alright andake ekero ogokwanera igoro y'omuchando bwesukari baita abantu abange nabikonyarikana bono mambia bakwibulia maswali nkyo se daktari yamwira gukwana omuchando bwesukari bono mambia nase eng'encho mono buna bono moraria number 1 chisukuru chiasiekiru konyora ore buna bono ekegori ekegeke abana abake buna bono tobwate omwana o grade 5 obwate muchando bwe shida yesukari na kikero kende twaganeri tokwane bono mambia ase eng'encho yaba abana baito bachire ase nka abaibori baito batotegererete bono mambi ing'a omuchando oyo iga boroire bwesukari ngokonye kore ase nyagitari ya Nuga Best nebo omwana omoke nebo omonto omonene bonsi ngo bakonya tore erinde erio batekie getambukero bachiche banyora obugweni kwira na somya gitari Naomi bono mambia omotegere nali gali okwebolinga nchimbi yande nkigo sege kole to muchando bwesukari Naomi buchabiri Biama no morari ase eng'encho eri bageri omotegari otetegerete siko gari ntobwate chinchira ao chikorete omochando bwesukari ase emebere yaito. Number 1 ntobwate chindwaire tokoroka chie chinderia okonyora esokoro nyabwate omochando bwesukari ase esokoro ya abana anyorete either oyomo gose babere lasima mbabwate omochando bwesukari na abana abaye nere nakonyora abana nere abaye goika batware igo bono omochando oyo okonyora ogenderete egeneration buna ekona koiboru kwanyora omochando oyo okona gosamba ase efamily. Alafu egento kende ntobwate omochando tokoroka obesity kero omonto obwate omobere oro omonene meaning cholesterol geichire ase omobere ogo omorere buna tore iga mwanya banto nkonyora ore ebingoro mbire tobwate ase emebere yaito bikwala esukari yasoa gochia ase chinyama chiaito eywo egochigoteretera chinguru ase omobere oito bono ekero okonyora cholesterol ere enyinge ase omobere kwanyora chingoro chiri chiatichire nchera teiyo sukari eranyare gopenetrate enyare koba egoete gochia ase chingoro chiri echigotoa chinguru ase omobere kwanyora bono esukari ase eng'encho etari goete gochingoro echi yabeire enyinge ase amanyinga aito kwanyora omonto odevelopire omochando bwesukari. Alafu egento kende nkero tokoroka accident abo okonyora gwa travel from one place to another kwanyora gose accident yatokereire mwanya banto buna tore iga ntobwate obwoba ime yaito gento nkere ndagote omorari buna bono igoshtuke ogoshtuka iga gwaafectire oroimo rwabo rwabaire affected insulin eria rwarenge gosoki echigobalance esukari ase omobere kwanyora bono tiri konyara gosokia insulin eri echigobalance esukari ase omobere
ne example ndaru omorari omorwaire narocha ase enyagetari yaito tata omwabo narwarete tata omwabo agaika agasira agatebiwa ng'a tata omino osirire kende tabwate mochando oyo sukari tabwate mochando pressure but buna aigwete iso osirire agashtuka oroimo rori rokaba dormant akabwata agatwara omochando bwa esukari but rende nachete ase enyagetari yaito ya Nuga Best ntwamokonya rero mbiyare nagenderete buya egento kende immunity ngonyora buna turi omanya bantu ntubwate obonyamasi ase emibere yaito obonyamasi obo ase emibere yaito bogotokonya kotanga amarwaire tacha gotsoa ase emibere yaito bono kwanyora omobere oito bwaebire kwanyora bono obonyamasi obo bwasoire koorani bweka obonyene ase omobere oito kwanyora omochando bwa esukari osoire ase omobere obo aina ara omorari ndakwane abo akoreta chi challenges kwanyora omonto otwarire omochando bwa esukari ase omobere ndake nabo ikunyarekana ng'a happiness omentere mang'ana bere igoro ya causes biri bikogera omochando yoba mono buna omonyegitari atebire naumu nkonyora ore buna bono ekine ekegori ekene nakwanera nkonyora ore buna ekegori ekegeka abana bake omwana agotwara omochando bwa esukari kare ekegori egeke kwamanya kwebori ninki nkonyora ore ng'a kero kende buna omonyagitari ateba oborwaire oboiga ngwambokera bore ase eng'encho ya amanyinga kwanyora omwana oyo gosendiri mama omwabo amoboretie ase oborito bwaye amanyinga ari bagoshea n'omwebori kwanyora omwambokeiri omochando bono omwana oyo kagokina agokina n'omochando oyo iga bwa esukari enambende kwanyora ng'a abana baito abaibori baito mototegererete bono mambi ngonyora ore abana buna bono barenka ebanchete ebinto tokoroka ebiansu fast foods mono nachi chiakorire gose nachi chiachangereire abana baito batwarire omochando bwa esukari kibarabake so okonyora ng'a omwana taikonyara koriri nyabwari bono mambi omwana taikonyara koriri itoke bono mambi atete kero kende for example cakes bread nachi batagete gose amandasi omorari so kwanyora ng'a abana baiga chindagerechi mono twabanariri chips nini nchiri gochikwagacha ebimo bitu buya nebime bibitu bime mono ebiganeti endagere engiya ekorwa ase chindagera chiri tokoru a lot of minerals embe engiya erinde eri ebimo bitu bianya gokora egasi buya iga abaibori twabana endagere engiya nabo igo abana bari batwarire omochando buna bono esukuru esiekire batutarire ase enyagitari ya Nuga Best erinde eri tobakonye bonsi basi bono mwencho mwategereri ng'a ekeng'encho kwa igure bono mambia abanyagitari kurwa enyagitari ya Nuga Best gukwanira daktari Naomi Bochabere abo umunyagitari happiness mogotu bono mambia ubagotwa mangana mange kigma igoro yali agokorekana sebirengo biri bugwenia bw'enyagitari ya Nuga Best jide kamera ngibira isana le mona boko bikira sina bayesi mekeruga ndikubanyora ayura sigetembe fine mambia ukomanya 0784 955717 0705 860053 gobakire keruga ndikonyora obokoreri obuya n'enyagitari ya Nuga Best bono andake gucheso munyagitari Naomi keto kwanira obokoreri bw'enyagitari igagwa kwanira igoro y'omuchando bw'esukari ngaki umuchando yokorekana umuntu namanye nabwate umuchando bw'esukari science yes mbia mono moraria ntobwate ebimanyerero bigokoroki ng'a omubiri ogo nobwate omochando bwa esukari number 1 moraria okonyora omonto abwate ekiu now and then akona kunywa amache rioka saingine kwanyora omonwa oyo okamugete agogoteya nona amatete iyo monone kwanyora bona asare agotara na amache lazima na kunywa amache ari egeranya goreta omonwa yange tokamuka kabisa egento kende nkonyora abantu omonto bwate omochando bwa esukari okonyora arosete sinsa chinyinga akonya gocomplain indosete timbwati nguru ase omobere one ase eng'encho yaki amanyinga ayabona ara amachafu ase eng'encho esukari yabeire nyinge insulin eri ebwente korwa ase oroima eche gobalance esukari ase omobere ase eng'encho etari koba produced kwanyora esukari yabe yamoengeire ase amanyinga ayeime bono kwanyora amanyinga agotara ase enchera etari endonge kwanyora omonto oyo agoetera okorosa chinsa chinyinge saingine kwanyora amagandi gaichire ase omobere oye isa chinge kwegogotei ng'a ngochigotara naiunga n'emechumari ngotacha eng'iwete ng'a n'emisumari ere ase amagoro ane eywo na esaini ekoroki ng'a omochando bwa esukari nore ase omobere ogo egento kende nkonyora abanto anga buna aba buna toriga mwanya abanto amaiso aito ntobwate emeki nero ororo ere emenyerere sana
esukari yake reko na gutara so mubiri to isingenje mikie bonere menyerere esukari yabe manyinga abeira manga so mubiri kwanyora buna kuna gutara achira affect mikieri atire mikia maiso kwanyora omonto bono korora kwaye gwache otwarire gutwara umuchanda bwokorora tari korora bia ndaote indochi niri rumbe ndochi tindi kunyara gosoma gitabu marikara are tinkunyara gosema marikara ange tinkonyara kwanyora bono otwarire shida ya maiso egento kende ngonyora omonto yakuna kwende achenke ri chinsa chinde chinsanke igo osokire sikochire gwakonya chinsanke igo osokire gwakonya esengencho bono omobiri oyo tori koba control ne insulin ere gosogukura soro ima echoko balance esukari aso omobiri egento kende ngonyora banda ngo buna bagutwara oborosano moraria aboko mukwanira buyega kwarira mbuya kwa mukwanira kwanyorera ago gotogonyera gwakumi bono gakimbo bina mukwanira tari ogwanja kwaye ine muntu pate shida esukari nabo konyora agotogonya igo gosese ingine kwanyora obururu bwabo buri iguru mono egento kende konyora enchare ekobari sana bagutaka endagera bakuna kuriere endagera ang'e ori yake noe wanawa nandi kwamoa eyende egero ogomotiga igo enchara okonyora egokora ki ekomwengera mono alafu egento kende omorire nkonyora ngosiri bare chikiro ase emibere yabo omonto bwa esukari okonyora akona gochie ase eng'encho bono esukari etari koba balanced ase omobere yamo affectiri ebinto ebinge ase omobere kwanyora chikiro chiaye chianyarire koba chikoirana nse omonto otwara chikiro chire chinke ase omobere buna etarenge korwa there before alafu egento kende omoraria nkonyora omonto nga buna obwate omochando bwa esukari gose nerio otatwara ase omobere oye ndiri konyara koba rikobwena ase obwango ase eng'encho yake amanyinga aya abwate esukari enyinge manyinga aya tabwati minerals eri ekonde echikomekirie oteriri nyara koba rikobwena ase obwango ase eng'encho bono esukari minerals neborore esukari eye engerete minerals chire ase omobere bwa omonto kwanyora bono rioteri nabo rire fresh rioka nochikobeka amarioga amange ndiri konyara koba rikobwena ase obwango ebi nabio ebimanyerire ndateba omorari omonto bwa esukari agotwara. Alright, asante sana mwenyekitari Daktari Naomi Buchabiri.